Кошти став, кошти став. Колко ви море стар, люди бару. Вам умі учить капізу. Мене мали, плачу. Не може рендя. Сава малек. Е, унутра, як снека я. Чази! Бачмо тебе, Чази, жен! Ну, покупчимо, чекай, зразі йду, гайде. Еме! Пази, браво! Баци овам і на нама! Пази, брата, не може! Ей, тако! Не, то бона, ема само пара! А ото і бона! Hajde kumo, to malo bolje, hajmo kumo, hajde! Ajde, idemo još jedno. Ajde, ponovi, ove volke, ajde. Malo dalje, bač, ne rade. Kume, kume, kume. Kume, kume, kume. Kume, kume, kume.